Bw'echisemi ase Sub-county ya Nyamache, Jackton nigo arure okoboria gochia ase ababwatani korwa esecta ye chisemi gotarera chisukuru ao erio korotota na goitona kera keria kegendererete ase chisukuru. Ase ensemo yende omoprincipo bw'esukuru ya Mobambame ase erieta Meshack Nyakeriga nigo nero gose nigo aenekirie abaibori naboigo ababwatani b'echisemi buna abaorokigwa bande nigo baenekirie ebiegwa bire bi'ekerengo kia igoro anene mono ase omoroberio o CBE. Kulingana na mtaala wa elimu mpya wa CPE nisema ya kwamba siku hii imekuwa lazima katika shule yetu kwa sababu washikadau mbalimbali tulipoketi chini tukaona ni vyema tuweze kuwapatia watoto wetu nafasi ya kukuza talanta zao. Leo hii hakika imekuwa sikukuu, wanafunzi wameonyesha talanta mbalimbali kulingana na mwongozo ambao wamepewa na walimu wao na pia na wazazi ambao waliwaongoza pia kutoka nyumbani, kwa sababu tumeona hata watoto wengine wadogo ambao wamejaribu kujua nyimbo za utamaduni wetu. Jambo ambalo ningesema uh, ni kwamba uh, tuweze kutafuta njia nzuri kabisa ya kuweza kuhifadhi mambo ya zamani, tamaduni zetu, kwa sababu uh, kama jamii ya Omogusii sana sana tunaona ya kwamba watoto wetu wengi hata wale ambao wanamaliza kutoka vyuo vikuu, mambo kama haya yamekuwa ni changamoto, hawayaelewi. Tunapata ya kwamba Mwafrika kwa kawaida tunaambiwa ya kwamba Mwajamila ni mtumwa, na hakika tumeona ya kwamba kama tutafuta njia nzuri zaidi eh, kama Waafrika, kama nchi yetu ya Kenya, kama Wakisii kwa jumla, viongozi mbalimbali tuweze kutafuta njia ya kuweza kutunza hizo itikadi na mila zetu ambazo zimeweka misingi yetu na zinakuza uh, watoto wetu. Kwa hivyo kwa jumla tumeona talanta uh, zikiweza uh, kupeleka shule yetu katika kiwango kingine. Start growing from that age. How I wish you'll be able to nurture that young talent uh, so that that become or give him a life in future. Uh, during education day or like this, parents get valuable opportunity to connect with the school, understand uh, their children's learning environment uh, better and get to understand how best they can be involved in supporting the education uh, process of their children. It is important to note that by parents coming to school from home, they strengthen the partnership between uh, home and school. Now you are brought home to school. We are also giving you school you take back home. That partnership is so vital. Mwanche omorigereria tokogenda ase omotumoko omoke ime ye studio korwa estudio ya kabere togochi kogenda ase chituka tosikare nkoirana tore ase entunda ya kabere ye ekiongo ewikendi chinsa ibere anene mono tochi gosoa ase ensemo ere ya siasa nkomanya buna narari aria atekire korwa ensemo eyio. Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere engare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chingoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigauges ao ao. Buna bono mbabwate normal corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 25. 253, mbabwate tile profiles aria a Oriental, Elegantal, Versatile Gross naboigo na Versatile Mat. MRM nigo babwate Lifestyle ayio agocha na Roman, Jinko naboigo Web Design. Babwate iga nigo abwate chikala buna bono eria Charcoal Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue naboigo na Green. Obotambe bw'amabati iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ekastoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochia konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aria iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, Naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka.